อนนี้กำลังซื้อตั๋วเรือนะคะไปท่ามหาราชอันนี้พี่นุ่นเซค่ะคือสบายแล้วนะอันนี้คือชุดสบายสบายอยู่บ้านออกมาจากบ้านรองเท้าก็รองเท้าแตะรองเท้าแตะผมก็ต้องมัดเพราะว่าเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปผมมันจะกระเซิงไม่เอาก็เลยต้องมัดให้มันเรียบร้อย ดูชิลมากก็ดูน้อง I'm not one to stick around. Wanna start getting you out, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. No, no, that's why when the sun's up, I'm staying. Still laying in your bed saying, oh, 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 ooh. Got all this time on my hands. Might as well cancel our plans, yeah. I could stay here for a lifetime. So lock the door and pull out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't change being stuck with you, stuck with you, stuck with you. Please mind the gap between the boat and the pier. ในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะท่ามหาราชเราจะไปตรงโน้นกันสุดไหมโกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหมโกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหมแล้ว60 บาทเป็นช็อปครับเดี๋ยวเรารับผ่านนี้ได้เลยนะครับดีไหมไม่มีฝันที่เราได้เห็นไปนั้น Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be
true. In other words, in other words, in other words. แล้วเราก็จะไปเข้าสารนู่นต่อนะคะโอเคนี่ไงที่ป้ายรถเมล์ I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't. Let's go เดี๋ยวเรารอยศรถก่อนเดี๋ยวต้องไปทางนี้ถนนข้าวสารใช่ กี่โมงคะ10 p.m. 4 ทุ่มนะคะ ใช่ ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนแล้วไว้เจอกัน เหมือนกินน้ำ2 แก้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายกุ๊ดไนท์นะ บ๊ายบาย กลับบ้านก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย